Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Вериялов, сывлӑх сунатӑп сире. Тата саламлатӑп яланхи пекех сире ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа. Чӑнах та кашни куна эсир ирхи ирхине ирех пирӗнпе пӗрле пуҫлатӑр пулсан, ир пулсан кӑларма пуҫлатӑр пулсан, сирӗн ҫӗнӗ кун лайӑх тата кӑмӑллӑ иртсе каять. Ҫакна эсир пурте пӗлетӗр пулӗ. Аса илтеретӗп, юлташсем, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ юлташсене, тӑвансене саламлама пултаратӑр. Пирӗн ушкӑн сирӗн валли уҫӑ. Эпӗ кӑларса хунӑ пост айӗнче комментарисенче мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр. Эпӗ веҫ вуласа паратӑп. Тӳрӗ эфирта. Ҫавӑнпа та халех пирӗн ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр. Тата яланхи пекех сирӗн валли кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем лартса пама тӑрӑшатпӑр эпир паян. Ҫавӑнпа телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр та эпир пуҫлатпӑр. Тем тесен те урах юрату ҫӗр ҫинче. Тем тесен те ҫунать вӑл пурин чӗринче. Тӑрӑшсах шырама тен ӑна кирлӗ мар. Тупаймарӑн пулсан хальлӗхе вӑхӑт мар. Юрату вӑл хура, вӑл курак ҫӗр ҫинче. Пӗлейместпӗр анчах ӑҫтарах хӑш енче. Паян мар та ыран, ыран мар виҫмине. Вӑл килет, вӑл тупать, тыткӑнлать кашнине. Хашӑку пӳрнине, ӑраскал парнине. Ҫулӑм пек ялкӑшса сан валли килнине. Сисейсем вӑхӑтра, пӗлейсем ӑнланма. Пултарсан упрама, эс ан пар ҫухалма. Юрату вӑл хура, вӑл курак ҫӗр ҫинче. Пӗлейместпӗр анчах ӑҫтарах хӑш енче. хут сире пурне те, хаклӑ куракансем, сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑм, сирӗнпе пӗрле Дмитрий Верьялов. Аса илтеретӗп, юлташсем, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗмелли пирки. Мӗн тума кӗмелле-ши унта? Эсир хӑвӑрӑн юлташӑрсене, тӑванӑрсене мӗнле те пулин савӑнӑҫ уяв ячӗпе саламлама пултаратӑр тӳрӗ эфирта, Чӑваш наци телевиденин тӳрӗ эфирӗнче. Мӗн тумалла? Ушкӑна кӗмелле, ҫырса хӑвармалла. Мӗн те пулин, мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем. Эпӗ вара ҫав сӑмахсене, ҫав саламсене тӳрӗ эфирта вуласа паратӑп яланхи пекех. Ҫавӑнпа та эсир хӑвӑрӑн юлташӑрсене пӗчӗк кӗтменлӗх тӑвас тесен ҫакӑн пек тума пултаратӑр. Анчах та вӗсене эсир асӑрхаттарса хӑвар. Халӗ эсӗ Чӑваш наци телевидение пӑхса ярса, телевизорпа ярса итле-ха ир пулсан кӑларӑма тархасшӑн тесе пӑхха тархасшӑн сан валли унта пӗчӗк кӗтменлӗх пулать тесе. Чӑнах та саламлама эпӗ пурне те хавас. Ҫавӑнпа та пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе ҫырса хӑвар, саламлӑр, веҫ вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта. Тата яланхи пекех сирӗн валли юлташсем усӑллӑ рубрикӑсем. Акӑ пӗри гороскоп паллашмалла пирӗн халех гороскоппа мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши пире паянхи куна ҫӑлтӑрсем ҫакна пӗлмеллех эпир. Такасене паян ӗҫре харкашусене хутшӑнма хушмаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Кирлӗ мар апат ҫисе ан иртӗхӗр паян. Ӑшӑрах тумланса ҫӳрер. Укҫа-тенкӗ енчен ҫӑлтӑрсем сире хытӑрах пулма сӗнеҫҫӗ. Вӑкӑрсен паян тарӑхмалли самант пулать. Унсӑр пуҫне сирӗн паян тахҫанах пӗлекен ҫын патне ӑшӑ юрату туйӑмӗсем ҫуралма пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ӑна пӗр-пӗр тӗлпулӑва чӗнме сӗнеҫҫӗ. Йӗкӗрешсемшӗн паян ҫуран ҫӳрени питӗ усӑллӑ пулать. Урама тухнӑ чухне ҫанталӑка кура тумланӑр, тӗрлӗ чир-чӗртен сыхланӑр. Хальхи ҫанталӑкра шӑнма кирлӗ мар. Раксем. Паян питӗ ҫӗкленӳллӗ кӑмӑллӑ пулӗҫ. Ҫавна кура сире хирӗҫ несӗллӗ ҫынсемпе янкӑлтатас шухӑш кӗме пултарать. Урӑх ҫӗре пурӑнма куҫас шухӑшлӑ раксене вара ҫӑлтӑрсем кун пирки тепӗр хут тӗплӗн шутлама хушаҫҫӗ. Арӑслансене паян ҫӑлтӑрсем кӗвӗҫме хушмаҫҫӗ. Хӑвӑра ыттисемпе ан танлаштарӑр. Каҫ кӳлӗм сирӗн патӑра ҫывӑхах мар юлташ килме пултарать. Хӑйӗнпе пӗрле вара вӑл пӗчӗк парне е мӗнле те пулин кӑсӑклӑ пӗлтерӳ илсе килме пултарать. Хӗрсен паян нумай ӗҫ туса ӗлкӗрмелле. Ҫавӑнпа та ӗҫсен пӗр пайне шанакан ҫынна пурнӑҫлама парӑр. Ҫитес вӑхӑтра сире пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫ кӗтет. Ун валли вара тӗплӗнрех хатӗрленӗр. Юратнӑ ҫынпа тӗлпулу кӗтет. Тарасасем. Паян мӗнле те пулин ӗҫ-пуҫра е тупӑшура пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Анчах та хӑвӑрпа ытлашши мухтанса ан кайӑр. Пуринпе те ҫепӗҫ калаҫма тӑрӑшӑр. Ҫынсем хушшинче эсир питӗ сӑпайлӑ, анчах та пысӑк авторитетлӑ ҫынпа паллашма пултаратӑр. Скорпионсен паян асӑрхануллӑрах пулмалла. Юратнӑ ҫынна ытлашши вӑйлӑ ан кӗвӗҫӗр. Ҫӑлтӑрсем сире сӑмах параҫҫӗ, сирӗн савни сире питӗ юратать. Ӳнер ӗҫӗсемпе ӗҫлекенсемшӗн паян ӑнӑҫлӑ кун. Ухӑҫӑсенчен паян тӑшмансем каҫару ыйтма пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсене ҫӗнӗрен шанман пуҫлӑр. Тепӗр хут та сире улталас шухӑш та ҫынсем вӗсем. Ҫамрӑкрах ухӑҫӑсене вара ҫӑлтӑрсем интернетра сахалрах вӑхӑт ирттерме хушаҫҫӗ. Тукачакисем паян питӗ ӑслӑ ҫынсемпе паллашаҫҫӗ. Ӗҫре вара канкаласа ӗҫлӗр. Ҫӑлтӑрсем тукачакисене музея, ӳнер галерейине е мӗнле те пулин кӑсӑклӑ курава кайса курма сӗнеҫҫӗ. Шывтӑкансем паян тахҫанхи юлташсене тӗл пулма пултараҫҫӗ. Вӑл вара сиртен ӗҫпе е укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пулӑшу ыйтма пултарать. Салхуллӑ кӑмӑл сире ан макӑрттӑр тесен каҫ-кӳлӗм ӑҫта та пулин уҫӑлмалла юлташсемпе кайса килӗр. Пулӑсене паян ҫӑлтӑрсем ӗҫсенче васкама хушмаҫҫӗ. Васкамасӑр ӗҫлесен нумайрах та ӗлкӗрме пултаратӑр. Ӗҫре вара пулӑсене ӑнӑҫу кӗтет. Пуҫлӑхпа е пӗр-пӗр хисеплӗ ҫынпа паллашма пултаратӑр. Мӗн тумалла-ши ирхине ирех вӑранса ҫитес тесен, паллах, ир пулсан кӑварӑма пӑхмалла. Тата хӑватлӑрах кофе вӗретсе ӗҫмелле, тӗрӗс апатланмалла, юратнӑ ҫынна ыталаса чуптуса илмелле, зарядка туса илмелле. Ҫакӑ вӑл веҫ вӑранса ҫитме пулӑшать. Тӗрӗс апатланни пирки яланах калатпӑр эпир. Кун хушшинче те тӗрӗс апатланмалла, ирхи апат тӗрӗс ҫимелле. Ҫакӑн пирки калаҫрӑмӑр пулсан, пирӗн организм хӑйне хӑй йӗркелесе тӑракан тытӑм. Вӑл витаминсемпе, микроэлементсемпе. Элементсем ҫитменнине тӳрех асӑрхать, пулӑшу ыйтма пуҫлать. Специалистсенчен чылайӑшӗ ҫапла ҫирӗплетет, мӗнле те пулин апата чӑтма ҫук ҫиес килнипе тимлӗ пулмалла. Тен, организм ҫак мелпе ӑҫта та пулин кӑлтӑк пуррине пӗлтерет. Акӑ калӑпӑр, пылак ҫиес килет пулсан, питӗ хытӑ пылак ҫиес килет пулсан, хром углерод ҫитмест пирӗн организмра. Вӗсем брокколи купӑстара, иҫӗм ҫырлинче, сырта, чӑх какайӗнче, пӗверте, улма-ҫырлара пур. Ҫавӑнпа та пылак япаласене ҫак апат-ҫимӗҫпе ылмаштарма пулать. Тӑварлӑ ҫиес килет пулсан хлорид ҫитмест, вӑл тинӗс тӑварӗнче пур. Апла пулсан апата тинӗс тӑварне хушса ҫимелле. Кӑвасак ҫиес килет пулсан магни ҫитмест теҫҫӗ. Вӑл ӑшаламан мӑйӑрпа хӗвел ҫаврӑнӑш тӗшшинче, улма-ҫырлара, пӑрҫа йышшисенче пур. Йӳҫӗ ҫиес килет пулсан апат ирӗлтерекен тытӑм наркӑмӑшланнӑ шлаксемпе тулса ларнӑ. Мӗн тумалла-ши? Ҫӑмӑл апат кунӗсем ирттермелле, организма тасатмалли процедурӑсем ирттермелле. Какай нумай ҫиес килет пулсан тимӗр ҫитмест. Вӑл кавӑн тӗшшинче, хуратулра, пӑрҫа йышшисенче, кӑмпара, хура ҫырлара, симӗс пахча ҫимӗҫре, хӗвел ҫаврӑнӑш тӗшшинче пур ҫакӑ вӑл. Эсир какай ҫиме юратмастӑр пулсан пулӑшма пултарать. Шӗвӗ апат ҫиес килет пулсан организма шыв ҫитмест. Кунне 80 стаканран кая мар шыв ӗҫмелле, лимон сӗткенӗ хушма юрать, шыва ҫакӑн пек тутлӑрах пулать. Кофе нумай ӗҫес килет пулсан кӳкӗрт ҫитмест. Вӑл шур ҫырлара, купӑстара, кишӗрте, хӑярта, ҫӗрулмире пур. Газлӑ шӗвек ӗҫес килет пулсан кальци ҫитмест теҫҫӗ. Вӑл брокколи купӑстара, сырта, кунжутра, панулмире, пӑрҫа йышшисенче, иҫӗм ҫырлинче, пылра, миндальре пур. Сӑмах май, чирсем ҫук пулсан та аппетит пачах пӗтсен Б ушкӑнри витаминсен марганецӑн е хлоридӑн ҫитменлӗхӗ аталанма пултарнӑ. Рациона хӗвел ҫаврӑнӑш тӗшши, мӑйӑр, пӑрҫа йышӗсем, хывӑх кӗрпесем, тӗшӗллисем, типӗ кӑмпа, тинӗс тӑварӗ, тинӗс купӑсти, хӗрлӗ кӑшман кӗртмелле. Тӑрӑс апатланмалла тата апатланнӑ чухне лайӑх япаласем пирки шутламалла. Акӑ калӑпӑр эсир халӗ сӗтел хушшинче ларатӑр пулсан, эпӗ сире апачӗ тутлӑ пултӑр тесе сунатӑп. Эсир апатланатӑр пулсан, ир пулсан кӑларӑма пӑхӑр, цивилизацине вӑйлӑрах тӑвӑр, лайӑх япаласем ҫинчен шутлӑр. Тата манса ан кайӑр ҫывӑх ҫынсене саламлама пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ ҫавӑнта. Халех кӗрсе алла кӗсье телефонӗ илсе е компьютер умне ларса эсир мӗн те пулин ҫырса хӑвар тепӗр юрӑ хыҫҫӑн эпӗ мӗн пур саламсене вуласа пама тӑрӑшатӑп. Ҫавӑнпа та ӗлкӗретӗр-ха эсир. Кайрӑмӑр! Мӑшӑрӑмӑн кӑвакарчӑн, мӑшӑрӑмӑн пӑрчӑкан, киле урӑ таврӑнсассӑн шалу илнӗ вӑл паян. Мӑшӑрӑмӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр, чӑнкӑ терминатортан, сулахая чупмасассӑн, эх, пурнӑҫ епле аван. Нумай кирлӗ-и пире, ай, ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай, ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Мӑшӑр манӑн ҫунатӑм, мӑшӑр ман хулиган. Арӑму хитре пулнишӗн хӑҫан кӗвӗҫме пӑрахан. Эс илнӗ венчет ҫӗррине тӑхӑннӑранпа хывман. Тур ҫырнӑ чунӑм савнине эп нихҫан улталаман. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Мӑшӑрман кӑвакарчӑн, мӑшӑрман пӑрчӑкан. Тӗнчере арҫын нумай пуль, лайӑхраххи ҫук санран. Мӑшӑрман ӑраскалӑм, мӑшӑрман чун ҫурри. Эс ҫумра ялан пулсассӑн, манран ҫук телейли. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Тавтапуҫ! Хаклӑ куракансем, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна ҫырса хӑварнӑ сӑвӑмсене халӗ вуласа пама васкатӑп. Николай Максимов ҫырса хӑварнӑ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ырӑ ирсӗре те, ырӑ ирсӗре те, Николай. Тутаркасси ял ҫыннисем Константин Рязанова, Алена Выйгетована, Андрей Думилина концертшӑн тав тӑваҫҫӗ. Юрату, телей, ӑнӑҫу пултӑр сире, сирӗн умӑрта яланах симӗс ҫутӑ ҫутаттӑр. Салампа Тутаркасси ял халӑхӗ. Юлташсем сире пысӑк салам. Елена Герасимова ҫырса хӑварнӑ ырӑ ирсӗре тет, ырӑ ирсӗре те. Эпир паян Елчӗк районӗнче Турхан ялӗнче пурӑнакан Яковлев Вячеслав Николаевича тата Шупашкарти Германова Ульяна Александровнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр вӗсене. Ытӑм тулли телей, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Вячеслава мӑшӑрӗпе килӗштерсе пурӑнма ачисен уссине курма сунатпӑр. Ульянӑна шкул лайӑх вӗренме, ашшӗ-амӑшне итлеме сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, ывӑлӗ Германовсен тата Лепешкинсен ҫемйисем тесе ҫырнӑ. Саламлатпӑр сире. Тата паян ҫакӑн пек салам ырӑ ир пултӑр теҫҫӗ. Эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Шак ялӗнче пурӑнакан Огурцова Валентина Михайловнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей тесе ҫырнӑ. Эпир сана юрататпӑр, саламлаканӗсем ывӑлӗ, Вова кинӗ, Лариса, пӗчӗк мӑнукӗ Настенька, Роза тӑхлачӗпе Валерий Хӑтӑш тесе ҫырнӑ. Саламлатпӑр сире эпир те. Тата паян пурне те салам тесе ҫыраҫҫӗ. Савнӑ мӑшӑрӑма юратнӑ аттене Патӑрьел районӗнчи Пӳртлӗ ялӗнче пурӑнакан Алексей Иванович Михайлова черетлӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Санӑн куҫ тулли телей, сарӑ хӗвел ӑшши пек кӑмӑлу, сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Ҫумӑнта яланах шанчӑклӑ ҫынсем пулччӑр, ӗмӗтӳсем пурнӑҫланччӑр. Мӑшӑрупа ачусем тесе ҫырнӑ. Саламлатпӑр. Тата паян хамӑн Надя Куманна, Куман хӗрне Семенова Инессӑна пилӗк ҫул тутарнӑ ятпа саламлатӑп тесе ҫырнӑ. Сывлӑх, телей сунатӑп самӑканӗ Лариса куммӑшӗ. Саламлатпӑр. Ырӑ ир пултӑр теҫҫӗ. Эпӗ ҫак хӗвеллӗ кун юратнӑ аттене саламласшӑн. Санӑн кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр, яланах сывлӑху пултӑр, ӗмӗтӳсем пурнӑҫланччӑр. Саламлаканӗсем икӗ ывӑлупа хӗрӳ тесе ҫырнӑ. Саламлатпӑр Вероника Алексеева ҫырса хӑварнӑ. Мария Спиридонова ҫырать, Елчӗк районӗнче Лаш Таяпа шкулӗнче улттӑмӗш класра вӗренекен Сметанина Викӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Шкулта лайӑх вӗрен, сывлӑхлӑ пул, аҫу аннӳне итле, саламлатӑп тесе ҫырнӑ. Чӑнах та, ачасем эсир пире куратӑр пулсан, аттепе аннене итлемеллех. Иртерех ҫывӑрма выртмалла тесе каларӗҫ-тӗк, выртмалла ҫывӑрма. Вӑранса тӑмалла-тӑк шкула каймалла тесе калаҫҫӗ-тӗк, шкула каймалла. Тата паян пӗчӗк салам ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Денис Матвеева юлташӗсем, тӑванӗсем Дениса ӑнӑҫусем нумайрах сунаҫҫӗ, сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Сана эпир ҫураннӑ кун ячӗпе саламлатпӑр, Денис тесе ҫырнӑ. Тата юлташӗсем, ӗҫтешӗсем ҫураннӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Роман Виноградова. Рома, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, санпа эпир мухтанатпӑр, сана эпир ҫураннӑ кун ячӗпе саламлатпӑр, телей, ӑнӑҫу, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр сана ҫуралнӑ кун ячӗпе салам, питӗ пысӑк салам тесе ҫырнӑ. Саламлатпӑр эпир те сире, юлташсем, хаклӑ куракансем, камӑн паян сирӗн ҫуралнӑ кун пулсан тата мӗнле урӑх уяв пулсан сире пурне те эпир чӑнах чунтан чӗререн саламлатпӑр. Сирӗн паянхи кун кӑмӑллӑ иртсе кайтӑр, савӑнӑҫлӑ иртсе кайтӑр. Паян эсир веҫ туса ӗлкӗретӗр, туса ӗлкӗретӗр иккенне эпир шанса тӑратӑп. Ҫавӑнпа та сирӗн кӑмӑл кӑштах ҫӗклентӗр тесе пӗлсех тӑрап-ха сирӗн кӑмӑланах паян тата та ҫӗклентӗр тесе вӑйлӑрах сире тепӗр юрӑ вартса парасшӑнах эпир. Анчах та хаклӑ куракансем аса илтеретӗп. Эпӗ асӑрхаттарса хӑварасшӑн. Эсир тата кама та пулин савӑнмас тесен, савӑнма ӗлкӗреймерӗр пулсан пурне те ҫырса хӑварӑр пире ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Эпӗ тата кӑшт тӑрсан мӗнпур саламсене вуласа пама тӑрӑшатӑп. Ир ҫинче хирпе утатӑп, тӗлӗнсе чунран савнатӑп. Шурӑ-шур кӳл умӗнче, илемлӗх витаминче. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савни, ҫемье ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савни, ҫемье ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть, Ыр кун-ҫул сана сунатӑп, чечек ҫыххи пуҫтаратӑп, савни сан валли парне, ҫухатас мар пӗр-пӗрне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савни, ҫемье ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савни, ҫемье ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Каҫ пулсан вӑя тухатӑп, пӗрле пуласса шанатӑп. Эс пулмасан эп пӗччен, кӗтетӗп сана ирччен. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савни, ҫемье ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савни, ҫемье ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, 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 пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун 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 пурӑнаймасть. Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Тухса аран кӗртсе илчӗ. Тахҫантанпа кун пек пӑшӑрханман. Амӑш хӗрне паян каҫ ирӗк пачӗ. Тухма урама кун пекки пулман. Пӗрремӗш хут ашӑ кӗрменӗнче хӗр. Пӗрремӗш хут каччӑ ытамӗнче тесе пуҫ ҫаврӑнать тӗлӗнмелле хитрешӗ. Питӗрлӗ ҫут ҫунать каҫхи тӗнче. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ӗнтӗ вӑхӑт ҫинчен хӗр манса кайнӑ, вӗт каччӑ тытнӑ унӑн аллине. Тейӗн пӗтӗм ӗмӗтсем пурнӑҫланнӑ, кун пек чӗри тапман ун ӗмӗрне. Каҫхи тӗнче хӗр чунне тыткӑнларӗ, тен таврӑнас килмест-ҫке юмахран. Паян амӑшӗ хумханса куҫ хупаймарӗ, ҫитӗннӗ ӗнтӗ хӗрӳ мӗн тӑван. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, ҫӳлелле те ҫӳлелле. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Тепӗр хут сире пурне те хаклӑ куракансем ырӑ ир пултӑр тесе сунатӑп эпӗ. Сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑварӑм, ҫавӑн пекех эпир сирӗн саламсене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр. Ҫавӑнпа та кама та пулин саламлама пулсан, камӑн та пулин кӑмӑлне ҫӗклес пулсан, камӑн та пулин савӑнтарас тесен эсир пирӗн ушкӑна кӗрӗр, ҫырӑр, веҫ вулатпӑр тӳрӗ эфирта. Эпӗ тата юлташсем тӑсасшӑн пирӗн тӗрӗс апатланмалли пирки калаҫӑва тата сывлӑх пирки, мӗншӗн тесен вӗт-ха эпир пурте сывлӑхлӑ пулсан телейлӗ пулатпӑр. Сывлӑх вӑл пирӗн пурнӑҫра чи хаклӑ, чи пысӑк, чи вӑйлӑ кирлӗ япала. Сывлӑх эпир сирӗнпе пурте пуласшӑн. Акӑ холестерин пирки пурте калаҫаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем холестерин сывлӑхшӑн сиенлӗ тесе шутлать, анчах ҫакӑ вӑл ку тӗрӗсех мар пурӗ. Виҫӗ тӗслӗ холестерин пур. Вӗсем кашниех организма витӗм кӳреҫҫӗ. Тӗплӗнрех ҫакӑн пирки каласа парас килет сире. Япӑххи тата лайӑххи пур. Пирӗн пӗвер хӑех холестерина туса кӑларать. Вӑл клетка мембранне тата гормон синтезне йӗркелеме кирлӗ. Апла ку лайӑх холестерин пулать вӑл организмшӑн та ҫителӗклех темелле, анчах унсӑр пуҫне эпир апат-ҫимӗҫпе те организма холестеринпа пуянлататпӑр. Вӑл каллех лайӑх та, япӑх та пулать. Ӳсен-тӑран ҫӑвӗнче пулӑра мӑйӑрта усӑллӑ холестерин нумай, сиенли вара ҫуллӑ аш-какайра. Япӑх холестерина организмран тасатса кӑларма лайӑххи кирлӗ. Унӑн ӗҫӗ такси пек. Енчен такси юрӑхсӑра тухсан сиенлӗ холестерин юн тымарӗсем ҫумне пухӑнма тытӑнать. Вӑл юн тымарне хупласа лартма, инфаркт е инсульт патне ҫитерме пултарать. Сусӑрри пирки. Лайӑх тата япӑх холестеринсӗр пуҫне сусӑрри те пур. Юн тымарӗсемшӗн сиенлӗ апат-ҫимӗҫре нумай вӑл, анчах сусӑр холестерин ыттисенчен тата та хӑрушӑрах. Ӑсчахсем тӗпченӗ тӑрӑх, шӑпах виҫҫӗмӗш холестерин астеросклероза аталанма пулӑшать. Ку чир вара чӗре ишемийӗ патне ҫитерет, вӑрахсӑр пурнӑҫран уйӑртать. Ҫитменнине вӑл лайӑх холестеринпа та организмран тухмасть. Унтан асӑрханмалли пӗртен-пӗр мел. Ҫуллӑ апат-ҫимӗҫ ҫимелле мар. Холестерин шайӗ мӗнле-ши? Чир-чӗр шава кайиччен япӑх тутӑ сусӑр холестерин шайне чакармалла. Ҫакна валли пысӑк укҫа та эмел те кирлӗ мар. Кулленхи рациона улӑштармалла кӑна ҫеҫ. Пӗрремӗшӗ ҫуллӑ аш-какая ҫиме пӑрахмалла, услам ҫу тата сахалрах ҫиме тӑрӑшмалла. Вӗсем вырӑнне пулӑ хатӗрлер. Унра ҫу кислоты пур, вӑл организмра лайӑх холестерин йӗркелеме пулӑшать. Иккӗмӗшӗ вара ӳсен-тӑран ҫӑвне ытларах ҫимелле. Олива, хӗвелҫаврӑнӑш тата ытти те мӑйӑр та усӑллӑ кислотапа пуян. Эсир ҫакна пӗлмеллех, ҫын чӗлӗм туртсан япӑх холестерин сиенлӗхӗ ӳсет. Ҫавӑнпа ҫак усал йӑларан хӑпма тӑрӑшмалла. Организма сиенлӗ япаласенчен тасалма хускану тата пулӑшать тӗрлӗ хусканусем. Вӑй ҫитнӗ таран ӗҫлемелле, утмалла, зарядка тумалла. Ҫур сехет утни те лайӑх, холестерин шайне 10% ӳстерет. Енчен япӑх холестерин шайӗ хӑпарса кайнӑ пулсан эмел ӗҫмех тивет-ши? Сӑмахран, станин ӗҫме хушаҫҫӗ. Паллах, сипленме пуҫличчен тухтӑрпа канашланмалла, калаҫса илмелле. Ҫӑмарта ҫимелле-ши? Хӑш-пӗрисем ҫӑмартара питӗ нумай холестерин тесе калаҫҫӗ. Нумайӑшӗ аш кӑна мар, ҫӑмарта та сиенлӗ тесе шутлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл та выльӑх апат-ҫимӗҫӗ шутланать-ҫке. Анчах ку йӑнӑш пулать. Ашпа танлаштарсан ҫӑмартара ҫу ҫук. Шӑпах ҫура япӑх холестерин нумай, ҫавӑнпа ҫӑмарта ҫийӗр, унра усӑллӑ белок туллиех. Ҫавӑнпа та ҫӑмарта ҫиме юрать тесе каласан та тӗрӗс пулать. Чӑнах та, хаклӑ куракансем, тӗрӗс апатланнинчен эсир сывлӑхлӑ пулни килет. Ҫавӑнпа та тӗрӗс апатланмалли пирки эсир шутлӑр хальччен тӗрӗс апатланмансан. Ирхи апат вӑйлӑ пулмалла. Ирхи апат эсир сӗтел хушшинче варатӑр пулсан, ирхи апат ҫиетӗр пулсан, ир пулсан кӑварӑма пӑхӑр. Ҫакӑ та вӑл сывлӑхлӑ пулма пулӑшать, мӗншӗн тесен ир пулсан кӑварӑм кӑмӑла ҫӗклет, кӑмӑл лайӑх пулсан вара эпир хамӑра телейлӗ туятпӑр, телейлӗ хӑвӑра туйни вара сывлӑхлӑ пулма пулӑшать. Ман шутпа, эпӗ йӑнӑшма пултаратӑп. Анчах та эсир ан йӑнӑшӑр, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе юлташӑрсене саламсем ҫырса хӑварӑр, тӑванӑрсене. Ҫав саламсене эпӗ вуласа паратӑп, кӑштӑрсан кӗтетӗп эпӗ вӗсене. Халӗ вара сирӗн валли тепӗр юрӑ. Хӗвел анчӗ, каҫ та пулчӗ, пин-пин ҫӑлтӑр тӳпере. Кӗтнӗ каҫӗ ӗнтӗ ҫитрӗ, тӗл пулмалли савнипе. Хумханатӑп, васкататӑп, тӗл пулмалли вӑхӑтне. Уҫӑлмашкӑн савни чӗнчӗ, пӗрремӗш хут каҫхине. Ҫак каҫа асӑмран тухмӗ нихӑҫан, санпа ҫӳрени, куҫран куҫ пӑхни. Пӗрремӗш паян каҫсан антаман, ҫунать хӗр чӗри пӑшӑрханнӑран. Ҫак каҫа асӑмран тухмӗ нихӑҫан, санпа ҫӳрени, куҫран куҫ пӑхни. Пӗрремӗш паян каҫсан антаман, ҫунать хӗр чӗри пӑшӑрханнӑран. Ҫак каҫ асӑмран, ҫак каҫ асӑмран, ҫак каҫ асӑмран, ҫак каҫ асӑмран. хӑҫан санпа ҫӳрени, куҫран куҫ пӑхни, пӗрремӗш паян, каҫсан антаман, ҫунать хӗр чӗри, пӑшӑрханнӑран, ҫак каҫ асӑмран тухмӗ нихӑҫан, санпа ҫӳрени, куҫран куҫ пӑхни, пӗрремӗш паян, каҫсан антаман, ҫунать хӗр чӗри, пӑшӑрханнӑран, ҫак каҫ асӑмран. Ир-ир пултӑр тепӗр хут сире, хаклӑ куракансем, ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле ҫавӑн пекех халӗ юлташсем эпӗ телевизор экранӗсем ҫумне арҫынсене ҫывӑхтарах пыртаттарасшӑн. Арҫынсем, юлташсем, сирӗн валли сирӗнпе калаҫса илесшӗн халӗ эпӗ. Акӑ арҫынсем юратакан хӑш-пӗр ҫимӗҫ ар хӑвачӗшӗн япӑх иккенне пӗлетӗр-ха эсир пулӗ, анчах та ҫакӑн пирки пурте хӑш-пӗр чухне манса каяҫҫӗ вара. Мӗнле витӗм кӳреҫҫӗ-ха акӑ калӑпӑр кофе ӗҫсен арҫынсем валли? Кофе вӑл тестостерон туса кӑларма чӑрмантарать. Тестостерон вӑл арҫынсен гормонӗ тесе калама та пулать. Анчах кофеин организмран хӑвӑрт тухать, ҫавӑнпа кунне пӗр чашӑк паха кофе ӗҫме юрать. Анчах та асра тытса тӑмалла ирӗлекен, вырӑсла каласан растворимый кофе, андрогенсем, арҫын гормонӗсем вӗсем туса кӑларас ӗҫе вӑйсӑрлатаҫҫӗ. Майонез ҫиме юратаҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Унра ҫу нумай, ҫавӑнпа майонеза нумай тата тӑтӑш ҫисен кӗлетке виҫи ӳсет. Ку час-часах юнра хӗрарӑм гормонӗсен шайӗ ӳснин сӑлтавӗ пулса тӑрать. Астеросклероза аталантарма пултарать. Ар хӑватне ҫак тӗслӗх те япах витӗм кӳрет. Специалистсем майонеза эрнере икӗ хутран тӑрӑшрах мар тата икӗ кашӑкран ытла мар ҫиме сӗнеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем вара майонеза пӗтӗм апата ярса ҫиеҫҫӗ. Чее те майонезпа ӗҫеҫҫӗ, кофене те майонезпа ӗҫеҫҫӗ, ҫавӑн пеккисем те пур. Тӗтӗмленӗ ҫимӗҫсем, кӑлпасса, сосиска, вӗсенче тӑвар нумай. Унсӑр пуҫне лавккара сутакан тӗтӗмленӗ ҫимӗҫсене тӗтӗмлекен шӗвекре тытаҫҫӗ. Вӑл вара ҫу тӗртӗмне хулӑнлатнипе тата тӑрантарнипе пӗрлех ҫӑмартасене нармӑшлӑ витӗм кӳрет. Кӑлпассире трансҫусем, сӑрӑсем, консерватсем пур. Вӗсем хырӑмай парӗшӗн, эндокрин тытӑмӗшӗн, пуҫ мимин тӗртӗмӗшӗн уйрӑмах сиенлӗ. Ҫак ҫимӗҫсене рационран йӑлтах кӑларсан лайӑх пулать. Тӗтӗмленӗ ҫимӗҫсемпе кӑлпассине килтех хатӗрлеме пулать. Енчен те лавккара сутаканнисенех ҫав тери ҫиес килет пулсан эрнере пӗрре ирхине ҫиме юрать. Ҫак вӑхӑтра пӳре, пӗвер фермент тытӑмне вӑйлӑрах ӗҫлеҫҫӗ, ҫавӑнпа сиенлӗ витӗм те сахалрах пулать. Соя соусӗ. Сойӑра хӗрарӑм гормонӗсем, фитоэстрогенсем пур. Ҫавӑнпа соя соусӗпе асӑрхануллӑрах пулмалла. Сывлӑха сиен кӳмесӗр эрнере пӗр-икӗ хут икӗ-виҫӗ апат кашӑкӗ ҫиме юрать. Алкоголь. Ҫакӑн пирки те пурте пӗлеҫҫӗ. Кун пирки нумай каламасан та юрать. Кирек мӗнле алкоголь те организмри тестостерон шайне чакарать. Ҫакӑ вӑл питӗ начар арҫынсемшӗн. Ҫавӑнпа та эсир алкогольпа ытлашши ан иртӗхӗр. Ҫакӑн пек сире сӗнӳ парасшӑн эпӗ. Ҫавӑнпа та арҫынсем эсир сывлӑхлӑ пулсан сирӗн юратнӑ мӑшӑрсем, хӗрарӑмсем те телейлӗ пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сывлӑх пирки пурте шутламалла. Арҫынсем те, хӗрарӑмсем те, ачасем те, аслисем те. Сывлӑхлӑ пулӑр эсир пурте, хаклӑ куракансем, юлташсем. Сирӗн валли тепӗр хут эпир тепӗр юрӑ лартса парасшӑн. Ун хыҫҫӑн вара эпӗ мӗнпур саламсене, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса саламсене тепӗр хут вуласа паратӑп. Илтес килет сан сассуна, курас килет сан утуна. Ура чӗтрет курсан сана, эс каласам часрах ятна. Ҫунатӑп эп куллен вутра, ан ҫӳресем эс ҫич ютра. Килсем часрах ман ытама, эп хатӗр пӗр сана савма. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуп тума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Зажигай! Эсир пар мана савма, чунтан хӗрӳллӗн чуптума. Пӗрле сирер ҫут тунсӑха, ӗнен вӗри вут сӑмаха. Сана чашлӑп антӑхса, чӗре ҫумне пӑчӑртатса. Куҫран тинкер эс йӑл кулса, чӗре тапать санпа тулса. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуптума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Юлташсем, вӑтанмастпӑр, ташлатпӑр! Давай, давай! Кӗнчӗсем! No! Yeah! Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуптума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Ах, кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, хыттӑн-хыттӑн чуптума, йӑл-йӑл кулма. Кирлӗ эс, мана кирлӗ эс, чуна вут-кӑвар сапма, пӗрле пулма. Акӑ вӗсем сирӗн савамсем, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ савамсем. Паянхи кун пирӗн юратнӑ та савнӑ ҫыннӑмӑра Шупашкар хулинче пурӑнакан Павлов Денис Олеговича 35 ҫул тултарнӑ ятпа юбилей ячӗпе чун-чӗререн хӗрӳллӗн саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми вӑй-хал, пархатарлӑ кун-ҫул сунатпӑр. Санӑн пурнӑҫра лайӑх кунсем кӑна пулччӑр, синкексем аякра ҫӳреччӗр, ӗҫре ӑнӑҫусем сунатпӑр, ҫемьере яланах юратупа телей хуҫалантӑр, ачусемпе, тӑвансемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр тесе ҫырса хӑварнӑ саламлаканӗсем Гусаровсемпе Павловсен ҫемйисем тесе ҫыраҫҫӗ. Саламлатпӑр эпир те сире, Денис Олегович, 35 ҫул тутарнӑ ятпа. Тата тепӗр салам паян хаклӑ та юратнӑ йыснана, кӗрӗве Михайлов Алексей Леонидовича саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Вӑл Пушкӑртстан Республикинчи Стерлитамак хулинче пурӑнать. Вӑл 50 ҫул тутарчӗ. Эпир ӑна ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем Валя аппӑшӗ, Алексейпа Светлана Никифоровсен. Саламлатпӑр эпир те сире, Алексей Леонидович. Тата мӗнпур пушкӑрт чӑвашӗсене пысӑк салам пиртен. Вырӑсла ҫырса хӑварнӑ. Доброе утро. Хотим поздравить нашу любимую сестренку, племянницу Наталью Сергееву из деревни Новая Изанбаева Яльчикского района. Пожелать ей крепкого здоровья, карьерного роста, благополучия и хорошего настроения. С пожеланиями семья Абакумовых из села Красные Читай. Поздравляем. Тата тепӗр салам. Саламлаҫҫӗ паян уяв ячӗпе, ҫуралнӑ кун ячӗпе Ольга Савельевна саламлаҫҫӗ юлташӗсем, тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем. Оля, сана эпир саламлатпӑр ҫуралнӑ кун ячӗпе, сана эпир нумайрах сывлӑх сунатпӑр. Эсӗ яланах ҫакӑн пекех ҫывӑх ҫыннусене, ҫемьене савӑнтарсах тӑр, вӗсем сана ҫакӑн пекех юратсах тӑраҫҫӗ. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана саламлатпӑр тесе ҫырнӑ. Тата тепӗр сава пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑра, кӳрше, Шупашкарта пурӑнакан Сергей Иванович Иванова вырсарни кун юбилей, ҫитес юбилей ячӗпе ӑна эпир саламлатпӑр ҫырнӑ. Ӑна ҫак уяв ячӗпе чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн Турӑ панӑ кашни кунӗпе сар хӗвел ӑшшипе киленсе пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми вӑй-хӑват, тулли телей, ӑнӑҫу сунатпӑр теҫҫӗ. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем. Ӗмӗтсем пурнӑҫланса пыччӑр. Сан сӑн-питӳнте сар хӗвел шевли вылятӑр, ывӑнма пӗлмен ылтӑн аллунта кирек мӗнле те ӗҫ анса пытӑр. Юратнӑ мӑшӑрпа ытарайми хӗрӗсем тата ҫывӑх ҫыннисем хӑвна виҫесӗр хисеплӗ пурӑннине яланах туйса пурӑнмалла пултӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ юлташӗсем тата тӑванӗсем саламлатпӑр эпир те сире. Тата паян пӗчӗк салам Лаврентьев Артема юлташӗсем салам яраҫҫӗ. Артем, сана эпир питӗ пысӑк салам каласшӑн. Сана паян ӗҫре ӑнӑҫусем нумайрах сунатпӑр. Паян сан паянхи кун лайӑх та кӑмӑллӑ иртсе кайтӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Саламлатӑп эпӗ те сире пурне те. Камӑн паян ҫуралнӑ кун тепӗр хут саламлатӑп сире. Сирӗн паянхи кун чӑнах та кӑмӑллӑ иртсе кайтӑр. Анчах та ир пулсан кӑларӑмпа пуҫларӑр пулсан эсир ҫак ҫӗнӗ куна, сирӗн паллах ҫак кун кӑмӑллӑ иртсе каймалла. Ир пулсан кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Верелов сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер, тепре тӗл пуличчен. Венчете тӑратрӗҫ пире ҫӑлтӑрсем, тулли уйӑхӑн ахах пек ҫутисем, шур пӗркенчӗк пулчӗҫ ӗмӗр ҫеҫкисем, ӗмӗре пӗрлешӗҫ пирӗн чӗресем, шур пӗркенчӗк пулчӗҫ ӗмӗр ҫеҫкисем, ӗмӗре пӗрлешӗҫ пирӗн чӗресем.